Ngasisu mahawsagumna mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpa Yunishsun Laikuram. Wari asigi mamingna imagi Teng tha. Thaina ngalingay matam amagi warini. Matam asida leibak singda matik mathauna leiba ningthau kayana leibak ngakduna palami. Asigumba sada landa kan thauraba matam asida thokiba thaudok amagi warini. Khede kauba athauba nupa ama leirami. Nupa ase ningthaugi sana konungi achauba phamthol paiba miyoi amani. Nongmagi numit amani khede angamba ase mayumdagi maithongda harau momon minok tangduna lamlen nungoibi tana makhongna chatlami. Satna asumna khali aina konungda phamthun ahenba ama kaba phangbagi nungairaba paw ase isano ibema tarang leimada paudam luragani ko. Aduga aigi paw ase tabada mahaksu yamna haraugani ko. Asi hairaga mahaki phizida chetna kiriba kisi ado lautoklami. Aduga phiyom manung adudagi liklang sarik angauba ama lauthurai. Madubu yengduna amuk makatarai. Masigi liklang sarik angauba asina mahaki maphamda ihan hana tamba khudolni. Khudol asiga iroinana nang aigi thamoigi asengba nungsi marigi achetpa thajanaba amasu thamlagani ko. Khede angamba yamna harauzarami. Thuna yangna chatpana lamlen nungoibi yaurami. Mafam aduda phamle. Aduga mamit aduna akoiba duda masanau ibema mahakpu laklabra haina yenglami. Mikup amagi matungda mazaibe matarang leima nuzado madong mathanta konungdagi laklami. Mahaksu lamlen nungoibida yauragle. Pamu banung siba mahakna molaba tingthau matakta phamduna leiba adubu ure. Mamang thakta kayarak unakrabanina ikaiba adumadi khara phare. Makhong aduna tapna thangduna masabi mahaki manak tamna changsili. Aduga ani ahumlak khawdemi. Tunglomdagi tarakliba khonjel asida khede angamba mamai ado phat leithorai. Mahaki matungda majaibe manungsibina leptuna leiba adubu uraduna hairei. Laklaga leptuna leiribadi karigino sida hekta phamtharao kaidaurage. Tarang leimana khumlai. Ningol aina lakpagi samin phangla phawba karisu khangdana natomna thanta wakhal amada tauduna leiriba dubu nura singel kanagi wakhaldabu manglibano. Khedena ningol nangi wahai khonpham adudi khara khazik henmandra. Pakhangaidi nungaiba paw amagi manglanda tauduna leiringaida leimanangna lakpabu khanghaudre. Ningol pukning khoisauno bikhigan se lamsang lakpagi waram lagani masida ngaihakta phamtharau. Tarang leima phamthai aduga khede angambabu yengduna hairei. Isabi loyumba kari karamba nungaiba wakhaldano adu khoijangduna khanduna leiriba dubo. Khedena aido a konungda handakse phamthol mathak kare. Aigi thak hengatle sada landa aigi itik ithaunabu ining thauna khangbire. Tarang leimana o adugi oire madugi paw adudi aisu khangleda. Ipa ningthauna pikiba ahenba phamthol adudi aisu khanghawina. Nangbulona yumjau manungdagi yengjakibani aina. Khedena aina di nungaiba pawne haina khallaga wafamse nangna hana khanglaga leiramlaba. Phare adudi atopa nangna hek ubada nungaigadaba karigumba posak ama oina pige namito chetnam ta usiloba se.
ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯂꯥꯅꯦ? ꯁꯦ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯣꯕ꯫ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯦꯗꯦ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯀꯤꯕ ꯂꯤꯛꯐꯥꯡ ꯆꯔꯤꯛ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯣꯁꯦ꯫ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯆꯔꯤꯛꯅꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯂꯣ? ꯃꯥꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯐꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯆꯣꯝꯂꯥꯡꯁꯦ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯌꯦꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯕꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯆꯣꯝꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯤꯠꯀ ꯃꯤꯠꯀ ꯌꯦꯡꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯄꯩꯅ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯅꯧ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯍꯧꯗ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯅꯨꯡꯒꯣꯏꯕꯤꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯣꯟꯖꯥ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯣꯟꯖꯤꯟ ꯆꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯃꯩꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯂꯤꯒꯕ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯦꯗꯦ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯥꯅꯧ, ꯅꯁꯥꯕꯤ ꯈꯦꯗꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯄꯣꯔꯝ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯅꯧ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯈꯦꯗꯦ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯈꯦꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯈꯦꯗꯦꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯖꯤꯟ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯃꯛ ꯐꯗꯅ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯕꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯇꯅꯤ, ꯀꯨꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯩ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯣꯡꯂꯝꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯛꯆꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯈꯦꯗꯦ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯝꯗꯧꯍꯧꯕ? ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯋꯥꯡꯃꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ? ꯇꯔꯪꯂꯩꯃ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ꯫
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯈꯦꯗꯦ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯌꯥꯏꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯋꯨꯡ ꯑꯋꯨꯟ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯦꯗꯦ ꯑꯉꯝꯕꯕu ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒ꯭ꯔꯤ ꯒ꯭ꯔꯤ ꯇꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯏꯖꯤ ꯈꯥꯗ ꯅꯋꯥ ꯑꯃ ꯃꯤꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯈꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯍꯩꯔꯦꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃꯕꯨ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯋꯨꯡ ꯑꯋꯨꯟ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯤ ꯊꯥꯡꯅꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯣꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯥꯇꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯅꯨꯡꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯕꯣ? ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯋꯨꯡ ꯑꯋꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯁꯛꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯩꯅꯥꯁꯦ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ, ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯋꯥꯁꯛ ꯄꯔꯩ ꯆꯦꯠꯅꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯔꯤ ꯂꯪꯂꯥꯗꯣ ꯇꯠꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯍꯧꯋꯣ꯫ ꯄꯥꯏꯃ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯈꯤꯅꯨ ꯁꯦ, ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯨ ꯂꯩꯔꯣ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯏꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯨꯡꯈꯪ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅꯕꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯏꯕꯨ ꯇꯥꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗ꯫ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯔꯪꯂꯩꯃ ꯋꯥꯡꯒꯣꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯌꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯖꯕ ꯁꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯥꯃꯩꯒꯤ ꯋꯥꯃꯩꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯌꯣꯝ ꯈꯥꯗ ꯇꯥꯎꯖꯤꯡ ꯃꯔꯨ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯍꯝ ꯍꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯌꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ
masada chingnaba kaya ama phawrami. Hi! Aigi laimagi siyom khada taujing marubu karamna hunbra. Asuk thuna pai mapibuk naupham kaibadi matuinara. Wafam ase nungda karigumba amadi phumli. Laima magi siyom khada naupuriba I ase tompuk yai aigi I asengba sukna nate. O ainadi marata pisingel ni khanduna lauruba adubu launam chaubi sajat chumdabi nupi ama oiramlaba. Phai wagi wakhong pumba chap chaba ama thidokeko khanganidana ngasidi. Wakhal asida tompok yai mikup khudingi nungnangnai. Kari karam tauduna arepa wakhal bu khangba ngamgadage khanjai. Tompok yai na masana ulaimagi manai achanbi kaukhanubu lona ka amada kausilami aduga hairei. Kaukhanu ibema ai ngasidi nangonda karigumba wafam khara hangedo. Nangdi majai bemagi mapam laibaktagi laktuna laibanido. Ai na hanggadawriba wahang asigi pakhumdi nahak na soidana khanglamgani. Adunane nangonda hanggadawribani. Nangna asingba yawa makai khumba tarabadi nangi nangaksamda sanagi likphang thonbigani. Nangi khutsada sanagi khudop sibigani. Aduga karigumba lotlabadi awang laibakta loi oina thagani khangudo. Wango ningthaugi asigumba wafam aduda kaukhanudo masado pakhatpa ama phawre. Adubu mahakna hanglakadawriba wahang adugi paukum adubu tasengna khangba thoklabadi lauthup laukoi amata thamdana haidoke haina ningle. Amaromda sana khudop pigani haina hairakpaduda mihauba amasu poklari. Wango ningthauna hanglai. Kaukhano majai bemana mayum laibakta leiringai matamda mahaka karamba tamba pakhanga nungsi mari leirakpage. Aina chingnaba misak amadi maraido chumbra yengsi hairaudo. Kaukhanudi wafam ase tasengna khangi. Wafam ase haidoklasi kadai haidokluragana kari amuk oirakpa. Ani sigi wakhalda ngaihak pumbangnaduna leirami. Adubu hoi haina khanduna asengba yawa ado khumdorei. Wango ningthau sanai bungo nanai aina khangjabadi konung manungda maringjel mathauna leiba phamthol naiba misak amabu leido. Misak adugi mamingna khede pathau khede lanmi angamba haina kawido. Mahaka majai bemaga nungsi mari thamki haibagi wari ase aina tajakhibadi leido iningthau. Kari haiba khede haiba misak aduga majai bemaga nungsi mari thamki haiba. O aina khaliba singnariba pumba sisu chumledana. Achacha khede angamba. Asi hairaga matang asida haukraba punsida thokiba thaudok amabu ningsinglai. Matamdo tompok yaina hairem ningthau laibakta majai bema tarang laimabu apam nungsi phawraduna unazage ningduna sagol thauduna laglami. Lamlen nunggoibi yauba matamda majai bema tarang laimana khede angambaga lona watanaduna nungsi mapau menaduna leiramkiba adubu mamit makna urami. Sakpham adubu ubada tompok yai magi thamoidi sauningbana loikhirami. Kayadano yenguni he aigi imit ani sigi mamangda khanganidana ngasidi tatnau langla chingbabu wayal katina chapthatke nungsi ingri sitpabu mamai mako ngauhange. Asi khanduna yamna phingna mahakna tongliba sagol adubu makhoi anigi manak tamna thuna yangna thaujilaktuna makhoi anigi hek mamangda sagol khamlami. Khede angamba amadi majai bema tarang laima makhoi anigi mamangda sagol khamlaklaba aduda kanano haiduna mamit makna yengkhalai. Huirem yai ningthaugi machanupa wango ningthau tompok yai oiduna leiramba ado uri. Tarang laimadi masado hainadabana loire. Mamang thaktasu hauja kayarak
Tompok Yaina, Mahaki Lambi, Tatki, Karim Katainaki, Wapamasimak Masabi Kededa, Hana, Mangzona Natamduna, Kangan Krabani, Aduna, Kedi Angamba Mahaksu, Leima Makoi Anigi, Nungsi Mari Asida, Mairo Singkong Oirakliba, Misak Asibu, Yengtiba Haurami. Tompok Yaina, Sagol Matak Adudagi, Kumtaratuna, Tarang Leima, Mabu Yengduna, Haire. Leima Ibema, Karino, Nangna, Lamlin Lamhang Asida, Tauramliba, Matawasibo, Laklo, Jatlasi, Aigi Sagol, Sayang Takta, Tongkatlaro. Tarang Leimana, Kumlai. Karigi, Aidi, Nangi Sagol Sayang Takta, Tongadoriba. Aduga, Karigino, Nangna Mapamasida, Lakpadi. Pamuba Mahaka, Ngaihaktang, Nungsi Wari Saduna, Malang Isik Temba Sida, Yepiri Bahibidura. Tompok Yaina, Karigi, Mahaka Nungsi Wari Sagadoribano, Sabatarabasu, Aiga Sase, Lao. Kadaidano ma Chatlaga, Aikoyanita, Inna, Wari Sarusi. Asi Hairaga, Makut Aduna, Tarang Laimagi Kuzeng Adubu, Paigi Haibagi Matagum, Sating Torai. Matawaduda Kedena, Makut Aduna, Tompok Yaigi Ting Torakliba, Makut Adugi Kuzeng Ado, Tak Pairami. Aduga, Haipet Laitei. Aduga, Pat Kantoglami. Asumna Taurapa Sida, Tompok Yaina, Sounding Leduna, Makut Yau Bahaurai. Mapamasida Kede Angamba Amadi, Tompok Yai, Makoi Anido, China Rami. Adubu, Matauna Laiba, Kede Angambana, Irai Laina Ngamki. Maithiraba Tompok Yaido, Matamoida, Singduna, Sagol Tauduna, Mayum Laibak Tamna, Tuna Yang Hankirami. Numit Adudagi Hauna, Mahaki Matamoida, Kede Angamba, Mahaki Matakta, Laman Kumge Haina, Chap Yungna, Kankirami. Asumna, Haukraba, Punsi Aduda, Tamoida Yektuna Laikiba, Mami Adugi Lamanbu, Handaki Matanga Sida, Pugaina Satpa, Hauragle. Tompok Yai, Manai Nupi, Kaukhanubu Yengduna, Yawa Makha Tarai. Adudi Kaukhanu. Tarang Lai Mamagi, Siyong Khada, Taujing Maru Hunduna, Aigi Ipamda, Lotuna Tamliba, Asigi Mapadi, Kede Angambana, Oibataribra. Ining Tau, Nanai Ai, Wapamadumadi, Kangjadri. Aina Kangba Haibabu, Makoi Ani, Pakang Laisa Oiringaida, Nungsi Mari, Lainarami, Asikaktani. Hoine, Makoi Ani, Nungsi Mari, Lainaramiko. Nungsi Mari Adugi, Mayai Aduna, Kankibana Maram Oiraga, Pambi, Ikaina Ruba, Soidana Oiramgani, Pai, Handaki Matanga Sida, Tamoida Singduna Lairakiba, Lamanse, Chakchana Kumhauragi. Asumna, Wagi Wakong, Karapang Lavada, Manai Nupi Aduda, Sanagi Likpang Paring Amaga, Kudop Amaga, Bibire, Aduga, Amukshu Hairei. Aduga, Masigi Wapamase, Nang Nakanadasu, Haidok Bayade, Nakongani, Suhan Bayade ko, Matung Tarakpa, Tabak Tauram Kayada, Arunba Wari Kaya Ama, Nahaka, Kanagadabasu, Lairibani, Matamduda, Nangi Nating Amuklauge, Ngasigidi, Chachakro. Kaukhanu, Haugatuna, Thokre, Tompok Yai, Machiladuda, Soli. Kanganidana Haujikti, Kede Angamba. Nang buhat pataredo, natakta landaragi. Asumna, matamsu asum haujin kibana, Tarang Laimagi, Khoji Khada Mitamba Nawado, Taibangda Paurari, Mahaki Mamingbu, Nongjumba Haina Thonbiri. Tarang Laimana, Machanupa Pisak Adubu, Yengjaduna, Lamdam Tamna Lehauraba, Matam Amagi Masabi Kedebu, Ningsingje. Aduga, Hikna Tengtaze. Isabi Bumo Nungsiba, Poirei Lamdam, Tahamna Lehauraba, Nawana Pau, Tadabasu, Kumja Kumon, Laledo, Nang Bukaramna, Mapamaduda, Leramgaba, Nasano, Nungdam Tibi Aibu, Warubiganuko, Nangna, Ifamda, Sinabiba, Nang Aigi, Nungsi Kudolase, Nahak Magni Kanduna, Punsi Chupa, Naukonduna, Ai Laikragi. Somdana, Kedi Angamba Ado, Awang Laibag Adudagi, Hek Halakpa, Mikuptagi,
Masanaw Taranglaimabu ujagani haiduna sagol kadna thauduna lakjabani adubu konung yauraba matamda Taranglaimabu huyen yai ningthaugi machanupa mahakina yeknaba tompuk yaida luhongkhre haiba pau asi tabada mahaki mathamoido machet tana kaikibani numit adudagi hauna khede angamba chari safam khanghanda migi oikraba masanaw ine macha mahakpu ningsingduna leirakhibani ngasisu khede angamba Taranglaimaги wakhal khali mahakpu mahaki mathamoida machi karisu lengdana nungsiba phauri isanaw ibema nangna engonda pibiriba chaina asibu karino matam amada nahakpu tompok yai lokthiba mahakpu tugutchai hainadi haina haikibadaine adu pumba engonda longnam toksinaba oiramduna aina leitringaigi achingba tanja lauduna magi manakta ningaidana leikhiba sibu nangi karamba thamoino nupi oibigi thamoise asumna masak machu yambra thawai hakchang yauna nungsijaruba thajaruba aigi iral oigadoribra masibo mafamda sinakiba khudol adubu manghalamladra soidana aigi igi khudol ado mahakna manghalamlagani ngaksamda sibikhiba charik adugi wasaksu kahellamlagani lainagumna thotli khaluba thaudunung oiramle aigi kokthakta mangduna lairiba amuba nong ase kayarak chuthakrabasu ingthaba haiba dumadi nairaroi he kumgi nongju aigi mitludagi sintharakliba pirang laijase mahaki mafamdasu yahonbiyuba sahi amamuki matungda tompok yai amadi Taranglaiма makhoi anigi machanupa amasu phangjarami machanupa tomba sigi mamingbuna huyen athauba haina kaubirami matamgi khonglai matung inna pari macha ani se ham chaurakhi adubu tompok yai magi mafamdadi angang asida khetnaba mityeng adumak yengli matam ayambada nongjumbabu tathi tawoina tawbirami migi macha asibu karigi aina luna tawduna thamgadoribano hek poklakpaga nangbu hatokhiba yabani adubu tompok yai aina khumge haina khankiba laman asida nahakna khulai oina sijinagadoribani maram asina nangbu aina yokpani nangna chawba mapung marai hek pharaklaba matamda namagi mapamda lan haugani aina aduga napana sa anibu lanphamgi mayaida chaina hangani saina baduda napana cha ani angamba aduna hatchanu maduna aigi apenba oirani asi hairaga makhol thokna noi asumna sahi kharagi matungda mapari ani asi chawba kangdong phari sarep machang naire somdana hairem ningthaugi ningthaukhubam ase athauba sadalanda thauba khedi angambada sinabirami khubam asibu khedi angambana amu phambal tongkhirami matam asidani phatraba tompok yaina lan haubagi liklam pumba sinnaba thaurang haubado mapuroiba tompok yaina bapam lamdam laibakta lan haunaba sem saba pumloi loire haiba pau asi tabada Taranglaima mahaki thamoidi wabada loikre kari ipam lamdamda lan haugadoraba ipam lamdam laibakta isabi khede mahakna ningthau oiduna leire mahaki mathakta icha anina langi mangjin thaduna lan hauba madu yaro aina leiriba makhaidi lan hauba khak yaro lan haubi gano haina mapuroiba tompok yaigi mafamda kayarak haijarami adubu paima bibuk phattaba laukthi chanba mapuroibana masanaugi wafam ado takhide madugi mayokta lan haugani haire mapa tompok yaina mapari anibu kausinduna langi wari wakhongbu asumna hairi ichasa namagi napam lamdamda ningthau oiduna paliba khede angamba mahakse matam mamagi napa ningthau aihaki yeknabanido mahak thakta ikaiba kaya nangki laman khumnabasu kayarak hotnaki adubu ngamba kauba leikhidedo aigi pari anina
laman khumhange haiduna asuk sangba matamse sauba sarep mapung phaba ngaiduna lakpani. Haujikti pari animak sa langi lalong pumnamak khang hairedo. Khede ningthau mangonda landaduna laman khumlage ningduna lana se napa aina haugani. Napa aigi lamanbu icha anina singuko. Mapana hairiba wafam asida machanupa anido hoi haina yarami. Nongjumba mapalda thokirami. Tompok yaina machanupa huyen athaubabu ngai ko haiduna panthalami. Tompok yaina hairei. Ipagi pari atomba ipana nangonda wafam ama haigedo. Nakoina khede mahaki mathakta landaba matamda langi lanbungda ipari ahan nongjumbaga khede angamba mahakka khaktang chaina haluko. Makoyanigi lanphamda nahak yauganu. Lani amatasu yaudanaba ipana haigani. Wafam asida huyen athaubana hanglei. Madudi kari maramgi oirabano panthau. Laman khumba asida aina oirabasu iyamana oirabasu ama hekta yadabra. Yadi. Nayambung khaktana laman khumgadabani. Masigi maramdi khede angamba mahakpu maithiba piraba matamda ta khanglakani. Matam aduda ipana soidana wafam ase haidokadoribani. Somdana taranglaimana lan ado taubinganu haina masabi ningthauda haijabada yabidraba aduda machanupa anigi mafamda amuk haijarei. Imagi pari ani napabungna handak siliba lan asida nakhoina yaganu. Nongjumbana karigino palem madudi nacha aikhoi anidi lan ase changsinnaba sem saba pungloi loijari. Taranglaimana ha langi sem saba loire haiba. Pari anima nakhoi amata lan chatkhiba yaroi. Nama aigi ipam lamdam leibakta napana lan hauraga nakhoina karigi yaribano. Nakhoibu nama aibu nungsiba karimata phaudrabaro. Nongjumbana palemima thangi thangdonda yana chiktuna khede angambagi mathakta landaduna mahakpu hatuna panthau apokpagi lamanbu singani haiduna wasak chetna sakjakre. Lan asibu amuk handoknaba imana thaurangbigan. Asi hairaga nongjumba mafam adudagi thokirami. Machagi wahai asi tabada taranglaima mahakti kapchabada loire. Mapari atombabu yengduna amuk hairei. Imagi pari huyen athauba tompokpa napa ningthau amadi nayambung anigi phirep ase nangna amukta handok halugaba. Ipam lamdamda landaraga aina karamna mafam asida leiba ngamgadoribano. Kanagi lamanno napa ningthauna singgadauba. Nakhoina napagi misangda leptuna ipam lamdamda landagadaba oirabadi landadringai mamangda nama aibuhana hatlamkho langi pau taba ngamloi ai. Huyen athaubana hairei. Palen imagi haufam satfam oirabasu mado panthau apokpagidi lanbungni. Mapuroiba amagi mayokta magi nupina leibadi khak chumloi ima. Se karisu waganu. Lan ase numit kharani tagini. Panthauna iyambung nongjumbada khede angambabu mangak kaktuna hatlo haina yathang pikre. Nacha aisu langi mateng pangjarurage ima. Asi hairaga thuna yangna thokirami. Taranglaima kari icha nupa nongjumbana isabi mapa ningthau khedebu mangak kaktuna hatlagani haiba. Karino tauriba mataw asibo he tompok yai nang se onthokna phatte dako. Icha nupa ahanbu nachanate haiduna matam amagi pakhang leisa oiringaigi matamda thokiba thaudok kharagi laman khumnabagidamakta mapa macha anibu lansingnaduna angam angamba hatnaba hotnaraba. Phai mapa macha anigi manungda samu hakchangdagi igi ikhengna khajik hek chentharakpa mikupta matam amagi machaibema thanglon chama haiba ngambi aisu ikutta paijaba thangna isagi ibukta ithanta thinjinjaduna sijagani khangani do sariso. Kudak aduda mapari ahan nongjumbabu khonglei thuna tanai. Machanupabu yengduna hairei. Imagi bungo
Se nama aina ngasidi imagi ngaksamda siriba liklang charik pareng angawbase isagi ngaksamda sibige ko. Asi hairaga charik kisi thoktuna masagi ngaksamda sijinbi chetna kisinbirami. Mathangi numitni lanmi mayam ama tawduna khede ningthau laibakta lan hauduna changsinkhre. Somdana khede angamba mahaksu lanmi tengol saduna lan ngaknaba sem sari. Adubu mahaki pukningda asumna warongna khali. Isanok tarang laima kari matau kawbage asibo aigi ithakta landanaba hotnariba asida nangbu karisu thingdrabrane. Tumpuk yai mahaksu phatmande nangna aigi taloibu munbi khibadagi haujik phawba nupi amuk thidana leiraba aigi punsini. Aduga haujikna aigi ithakta lan hawraklaba khangani do handakti lanpham masida khede angamba aigi itik ithawna chap chana utlagi changchilakpa yeknaba khuding aigi thang asina kaktuna hatlagi. Asumna lan soknaba hawkhre maikei khudingda thang tengi makhol ngakta ngaikhre. Matam asidani nongjumbana panthau mapagi lamangi maru oiriba khede ningthau angambabu thirakpado ure khede ningthauna leiribadu. Madubu urabada nongjumbana makutta paiba thang adubu thangatuna chensili. Asumna chensilakba asida khede ningthauna mahaki thang aduna ngakthoi. Khede ningthauna mahakpu yengduna asumna hairei he yeknaba lanmi yengbada angang nawa oina su ui khede ningthau aiga lamba oiba matik chadi khongpham ado handou. Nongjumbana sauna khumlai hai ngasidi nangi aroiba numitni nangi tangjalurel adubu aina kaktuna hatladabani. Khedena khamdokje adubu nongjumbana hena masong phanjilai mamai thangda makoi ani chainare. Numit tha uba hanba langi mahai masing ningthina khanghairaba khede mangonda ngamgani haiduna chongsilluba nongjumbado khede ningthaugi amuktangi thanghaida mangak kakle masaga makoka tongana tare. Kaklaba mangak adudagi thoklakpa I aduna mangakta siriba angauba charik aduda taiduna leiriba ado khede angambana urari. Charik adubu ubada mahaki thamoi mipaikre. Charik adubu ubada khanglakle ngasi mahakna mangak kaktuna hatliba ase mahaki asengba I machanupani haina. Aduga liklang charik asina matam amada mahakna tarang laimada nungsina khudol oina sibikibaduni haiba. Masibu khanglakpa mikupta khede angamba mahakti thamoi kaina kapjari. Makhut makna hatkraba machanupagi asiba hakchang adubu yengba ngamdraduna haugatuna makhong ado thangduna chatli. Matam masida matam mamagi machaibe ma tarang laimana makhutta thangsang ani paiduna thangi jagoi saduna chensilaklami. Ure mamit aduna machanupa nongjumbagi hakchangna makuka tokhai tokhai taduna leiriba ado. Madubu uraga tung onduna chatkriba nupa adubu yengduna hairei he angamba ichagi thawaibu nangna lawba sai nangna natik leiraga mama aiga chainasi se nakhut khusu thangse paijo. Asi hairaga mahakna paiba thang ama nupa adugi manak tamna langsilami aduga hairei solaba aigi ichabu nangna mangak kaktuna hatpagi aina nangbusu nangak kaktuna hatkani. Asi hairaga makutta paiba thang adubu wangna thangatuna nupa adu tamna yalage haina chensili. Mikup aduda tung onduna lepliba khede do mamai onthorei. Matam amagi mapuroiba khede oiramba aduda tarang laima makutta pairamba thang ado makhada takhiba khanghaude. Khedena piroinana hairei laima tarang laima aina aigi ichabu masak khangludabana ikutmaksina mangak kaktuna hatluri. Tarang laima mathamoi machet tana kairi sakkiba wasak adugi matung ina makhada thadakraba thang adubu thuna khungatli. Tanja sida makhoigi tungda tompokyai amadi huyen athaubasu leptuna leirare. Tarang laimana hairei asuk minungsi leitaba taibang asida aihakpu mikup amata panthaduna lainingdre. Isabi khede angamba
Nang aibu warauganuko. Matam san nangi naparibu naphamda masak takpa ngamkhidre. Isabi tongpok yaina lan asibu sinduna mapa macha anibu lan soknahanbani. Isabi mahakna mama taranglay aigi teng thana woiba khonjel ase taningbani. Haujikti taraba natra pelaba natra. Nangi naning thunglabani haujikti. Aisu icha nupa nongjumbagi matung induna chatkragani. Isabi nangna nacha hatpagi papto matam sana masak khangaludaba mama aigi iral oiduna aina hatpa saklagi. Naphamda phangadaba papto mama aingonda machabu hatpagi oina phangjarasan. Asi hek haibaga taranglaima makutta paiba thang aduna masagi pibukta chuk thinjinkhre. Khudak aduda thawai thakre. Huyen athaubana mamagi hakchangbu konduna kapchai. Leptuna lairiba tompok yaina hairei. Oh, aina aigi isanaubu hatlaba. Aise kayada phatraba misakno. Icha micha naiduna mapa machabu lan sokna halaba. Haujikti aigi icha natana aigi nupisu siraba. He lan, nangna aigi thawaibu setuna pubikre. Mangda lepliba khede angambabu yengduna hairei. Khede ningthau nangi naphamda ai yamna lankre. Mapa macha anibu landa mayokna halure. Nangi nasanau ibemaga nasanupaga se lanbung mayai asida khomlen tungkhun tanduna laikre. Se nangna mukta haudo khangpham khangdraba thamoigi maichak singaduna machil leiteng adubu phajinduna chetna thamkre. Leplamba khongpham adudagi dak tu tharaktuna masanau ibemana siriba adubu konduna tengtharai. Isanau taranglaima nasabi aibu thadoktuna khamnung sawabu talabra. Nangna aibu khaurang na ngairamgani khanduna aina yamna harauna lakchakhibani. Adubu konung ase hek yauba matamdadi nangi luhongkhibagi pauna aigi napa sida taki. Nangbu ngasisu nungsiri. Nangbu nungsibagi damaktane aina ngasisu khongpham amata lengdana lepliye. Nangbu aigi nakta halakpa ngairiye. Adubu nangna halakpa mikup asidadi asibak chang oina urare. Ipari mahakpusu aina hatlaba. Asi hairaga ngayhaki mamangda masanauna langsinkiba thang adubu makhutna chetna paiduna pai mapibuk mapada chap yungna thinjinkhre. Makhoi ahum pulap sire. Makhoi ahumgi thawaina lairei bakta punna thengnakhirami. Tompok yaina machanupa huyen athaubagi maphamda haukraba wari pumba adu liduna khanghalli. Ningamdaba thamoigi maicha kaya puduna mapa macha anisu mayum leibakta chatkhirami.